Оттон Уус Алдан улууһугар быйыл 307 оҕо оскуоланы бүтэрэр. Кинилэргэ анаан бүтэһик чуораан чугдарда. Мантан антах оҕолор экзамеҥҥа бэлэмнэнии түбүгэр түһэллэр. Улуустааҕы үөрэх управлениетыгар иһитиннэрбиттэринэн быйыл үрдүк үөрэх кыһаларыгар 76% выпускник туттарсар былааннаах. Сиһилии Нария Бочкарева кэпсиир. Мүрү маннайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын быйыл бэйэһин үс оҕо бүтэрэр. Бүтэһик кылаас чааһыгар оҕолор төрөппүттэрэ, бастакы кылаастан үөрэппит учууталлара кэлэн үөрэммит кэмнэрин ахтан-санаан аастылар. 11 сыл ааһа охсон олох киэҥ аартыгар үктэнэр кэм кэлбитэ оҕолорго олус долгутуулаах даҕаны, үөрүүлээх даҕаны буолла. Хардара эмиэ киһи оскуоланы бүтэрэрэ дьикти баай. Уже хаһан эрэ бастакы кылааска киирэрин курдук этим. Онтон билигин уже бүтэрэн бараары сылдьабын. Мин идэбин талбытым. Олимпиаданан күрэхтэһэн киирбит үөрэхпэр киирэ сыллаахпын мин. Эгиэбин сүтүттарыахпын наада. Тиһэх чуораан үөрүүлээх чааһыгар выпускниктарга оскуоланы бүтэрбиттэринэн элбэх эҕэрдэ этилиннэ, ситиһиилэри баҕардылар. Билигин оҕолор биир кэлим экзамен туттарар буоланнар эрдэттэн ханнык үөрэххэ баралларын чопчу быһаарынан сылдьаллар. Бэйэм баҕа санаабын толороммун мед үөрэххэ киирэн эрэбин, химия, биология туттарабын. Олимпиада буолан турар, техническэй улуустарга олимпиада. Бу манна оттон биһиги улуустан эмиэ кыттыы төрдүнчэҕэ тиийэн кыттан турар. Уонна оттон рекомендация итиннэ 25 оҕо ылан турар. 76% выпускник үрдүк үөрэххэ барар былааннаах олорор. Итинник онон сыллата итиннэ үрдүк үөрэххэ биһиги алта онтон үөһэ бырыһыан выпускниктарбыт киирэннэр студент аатын сүгэ сылдьаллар. Быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕолор тутуспутунан биир кэлим экзамеҥҥа киирдилэр. Онон аҕыйах хонугунан кинилэри эппиэттээх күннэр күүтэллэр. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.